अंदूचो 53वो इफ्फी महोत्सव भव्य तशेंच ग्लॅमरस स्वरुपान आयोजीत करपाचें सरकारान थारायलां. कोरोना महामारी उपरांत जावपी ह्या महोत्सवाक अंदू 350 परस चड सेलिब्रिटीज हाजीर रावतले. जाल्यार ह्या महोत्सवा खातीर 57 कोटी रुपया खर्च करतले. हातूंतले 40 कोटी रुपया केंद्र सरकार जाल्यार 17 कोटी रुपया राज्य सरकार खर्च करतले, अशी माहिती NFDCचे व्यवस्थापकीय संचालक रवींद्र भाकर हाणें दिल्या. अंदूचे इफ्फी खातीर 5000 परस चड प्रतिनिधींची नोंदणी केल्या. इफ्फीच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ऑस्ट्रेलियाचे अल्मा अँड ऑस्कर हो ओपनिंग सिनेमा म्हूण दाखयतले. जाल्यार समारोप सुवाळ्याक पोलंडच्या परफेक्ट नंबर हो सिनेमा दाखयतले. उक्तावण सुवाळ्याक केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकूर तशेंच राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या सयत नामनेचे बॉलिवूड अभिनेता अजय देवगन, अमृत खानाविलकार, पंकज त्रिपाठी तशेंच हेर मानेस्त हाजीर रावतले. So budget, we send our estimate to the ministry. As far as I'm talking the part of the Ministry of Information Broadcasting, so we send them an estimate for the film bazaar and for the IFFI, and which I am aware that if required we may send a revised estimate also. So the budget as of now, I would not be in a position to share you the exact amount of the budget which will be incurred. So the guest list keep on increasing, certain flights and everything, but more or less we have asked so far, if you include the film bazaar and this, so it will be around 40 CR. We are also tied up with the UFO, where the caravans will be moving around in the villages and the nearby districts also, in which the movies will be shown. The popular Konkani movies are also part of that package also. And in this section you can get the presentation details in which you can check out what exactly are the number of Konkani language movies.